Kardom Don Marley Nonapor nang litum pen kacatana mengtung alam lagi RSS mati Rashtriya Swayam Sevak sang aputak si nang litum pen catan poningtung aprangsi litum catan pon pe aku RSS aputak itum chini nang je lasi RSS kopi lapen kumaratum itum catanam lonang lapen darapi latum kacuk lem ponokam hayu itum langdam lonang RSS ki Hindu animang bong pen ke thinaya song mati ham phanglo pharu krisir kebreng kora phoning kan kesaf Baliram Hedgewar pen si seng ponlo laso ham phang ke seng pon I lake India havar Hindu adat kape plangji apan akimang pen si seng lo India lo ke do an arat akhai apan Hindu anim lapen Brahmin ajutang kaperim edji apan si pathiklo lapen jasimet khai suatum mithang angthek kapavirji apan mangpon lo piniyarni latum India dang an chihijik thip si dolo lapen latum joy pensi kemang asonamong an klempon bomlo non ke latum kopisi klempon ma lapen koson si ke klempon ma isi penisi litum citan pon nang langdam lona ladak istum langpon lonang RSS atum ke klempon joy pen kacu klempon asayamung lasi itum dak thek ponong po isi penisi itum langdam lonang laki latum angbong RSS ke theki ding itum angbong joy pen kecilu kidul lo lasu ting masi latum klem dam pon lo masi dak son thom kebra plido ilitum isi penisi langdam lona nili porhi pon po ladak nang litum phan areng lo kalam pen si paklang pon lo bon stamen nili karbi alam pen si nang litum phan than pon po ningje pon po ladak kapalir jong mante kapaluham lo megana long nang litum nang lang donon dak isi pen isi dam lo na aprangsi lagi kopi mate komar phan alu si ke tok ma lang pon lo na Rashtriya Swayam Sevak sang atum kapatu joy pen ke klem ke damji ate ke klem pon bom ke klem I aron laki joy mate cepatu pen kaciron pon alu a number laki number paroplira kresi RO parogathomra kethom kresi RSS C CO3 hello labang sualam ke klang pon laki Viduthalai Sunday edition inkore throk chiklujon thom parokrisir kebra throksir kebra pho aningkan siklang pon lo thamis haga parayar kural April parokrisir keb ra throksir kebra pho aningkan siklang pon lo namathu urimai marasu arong along April parokrisir kebra throksir kebra pho lapen thiravida samayam May 1998 along hai hui si klang pon lo Tamilalam pen lapen ajok si kaprek alam pen ta lar pon lo lahelo kido kitok pon alam theke longri asong ja tu maphan ke klem pon bom abanaron aputhak puthot ke klem nangjia sai kapabat pon thu do ajha karon ke
paprek jet pen pamithu pruido lahai aron asai aning kache hodai tang abang phu bang phi atum aphan thanun la pen sayang thek ahempi along anta birta palinon members atum aphan lahai hai aron chethan chimum etlo pulute labang su aron alo me kai chokra pachodenun lasi lahai ka chethan pon alam latum chini thai songja tumang bong chethan thai lo pulte lasu akido ke latum methor dutsi me pachodet pen pavir chok khang yang pa baidu ta chini dun delo pula sona phansil latum mang pon lo aprangsi tum dam lo nang isi pen aprangsi isi lake hile kaman mate resim la pen hile amu hai hui chiting lap si ang som pa ong nang po lahai pen jok ron mai la hui kang thur kapadu khai ang bong latum klem pon po hini lake muslim la pen ambedkar abe atum kemang ason an kham khenang po la pen scheduled caste scheduled tribes lake karbi atum lo la pen akaprek khai su atum lo la pen kapa phi hub akhai atum aphan an moidet si pavir nang po lake itum phan kapa virji akemang pen sil atum lahai chepathik pon lo Hindu ke thomlo Hindu adhormo mate anim ke thana lama teng si sorkar ar lengke thiatum along anta pangdak pen pangdang nang po masi Hindu anim roko make claim ke dam hala so teng si sorkar ke thi ke ding ke ja tum phanan along anta pangdak pen pangdang pon wom silatum claim pon bom lo number pli sekelang kachar liatum doctor nurse lab technician atum along anta Hindu adhormo pangdak pen pangdang dam nang po doctors atum aphan pinkhat si apor ke par tang aduwai mate expire tang aduwai kalili aduwai kesupen kachiton ti aduwai hai hui si scheduled caste scheduled tribes lapen muslim ajat an kesu abang phu bang phi atum aphan papidu nangpo scheduled caste scheduled tribes lapen shudras kurkangdai akhai amhang ke thekmi awsomar atum aphan an poison mate bikar pinangji vi kapa ongji aphan pu kipum kache plang pen atheke lahai awsomar atum mu aphi sita amowang bedet pen ningjoy no dagji aphan nasi lahai adowai pi pen kisu kelang dowai pi sita kachiton te dowai mate ka expire tang apor kilit tang adowai pi pen si oso mahang ke thekmi tumphan biji sita me pi pon po mo the nang ding lote amowang vi po kisu oson nang long po la son si nang klem pi bom lo number 4 ST SC OBC scheduled caste scheduled tribe other backward classes atum kanglum ajo lapuson adim aklong thik pinangji atheke scheduled caste scheduled tribes lapen kapaphi hu bakhai au sumaratum kai kita om lapen jai Sri Ram pu alam the kapapu verji aphan lasi latum school pustaming pusita madepiniam amandir to lapen kapre gadim pusita melatum om lapen jai Sri Ram pulai usumaratum kacharli dun tum aphan paning jewer papu ver laso pena joksi aphu phalang nopo number 3 Hindu dharmo lapen bamon asai aphan kakhinde amai an ke kham khenangji asi Hindu adharmo along kacheton dunde kakhinde dunatum an amai aphan ke khinde nangpo lason silatum chepathik lo number 3 rakia hormu kalite ok pran kaphalang no hormu hor drug biri duma kejor ke langa tuma phan an pin khat si ning pathe pen rung nang po la pen juwa khela mate
khai radet hem rit kache pri imeme akapathu ason ai hui jalinsi klem linangpu konat si schedule caste schedule tribe lapen kapapi huba khai atum ke do ke ongma Hindu atum kardoma hem kapami thu lapen akimi kikim thu aputhak Hindu adhormo amai lapen puja hai hui sorkar asai hem along pangdak nangpo Muslim atum akardom ahem lapen Hindu ka leader atum akardom ahem ke phalang nu etsi inghulap nangpo lason sila tum cepatik lo juwa kapathu mate gambling lagi itu cetek long po itu metangkar biang long hawar long stame itu malong along pen hausi kapathu doji lapen lottery kapathu doji ongdung ar mu cetong si lahai long apor chipi pen metang hemrit celang leset lahai kapathu dun apor ka phalang no di hemrit ka pri lahai stame nang do bom lo itum karbi itu mangbong lagi jongjong pen ka plang la pugali stame bang nang patik pitang ating mesin nang plang pilo non itum ang tek stame cetek long bom lo number narkep schedule caste schedule tribe te kapapi huba khai other backward classes lapen muslim ajat aarlo somar atum aphan aoke vai ka pat che jor ji aphan aning parung nangpo langdam luna itum karbing long nang bong sitami cetek long bom lo ni aok ka che jor aoke vai ka che jor arlo somar atum ning oi me melam sitami lahai nang plang pon bom lo lagi jongjong ben lega che plang li bon sitami bang nang ka patik pitang bang nang kitik ating ben si non che plang bom tang lo ning oi me number sirke schedule caste schedule tribe OBC lapen muslim akhai school ke dun bom au somara tuma phan an aputar lok lapen abang arpum kaphalang noji aphan awar sairi nangpo jasemet ambedkar abe ke dun au somara tum aphan kechu kijun ohormu along poison mate bikar pangvui dun si pachu nangpo labang su asai ke than bang atum akerap song amunit atum lapen kichu ohor mu kejor atum akirap pen le klemno asi schedule caste schedule tribe lapen kapapi hub akhai the muslim lahai school dun bom also mar atum phan ke lahai si nang pipo apu tarlo kapang chu chi ji phan di opran ka phalang no ji phan di than bang atum school along bistame lapen lahaya song along ke ja atum amunir atum lapen hormu ke cho hormu ke jor atum pen chirap sel atum lahai klempon lapen dage tok Ambedkar lake Indian Constitution ke tok banglo tum karbi atum mate schedule caste schedule tribe atum phan reservation biponangji pulhai ke klempon abang phulo Bhimrao Ambedkar puhelo alang limen ke lasu obe ki tu na tum phan lapan kaprek schedule caste schedule tribe tum phan ausomara tum phan phalang no nang pu pusila tum che pathik pon lo ning oi me mela number ke SC ST lapan OBC ausomara tum phan itum laki RSS tum lo a school along ke wan aphai pa ong bom si latum phan Hindu adhorom lapen Hindu Purkimo alam aningarlo palut it nangpo di RSS atum kibia school long latum aphan di tum khaisu mate schedule caste schedule tribe lapen OBC lahai au somara tum phan pangrum si latum methang school long chepon pen latum aphan aningarlo Hindu adhorom animrokom palut it pen pachiun idet lason sila tum kemang pon lo klem pon po number crazy Muslim Ambedkar abe lapen Buddhist
atum kache bohong ji angring dolote ame hoidun serak nang po lapuson kache pa bohong asai lake ilitum Hindu atum apai ke ong adim pen akahelo si klem nang po lapen local gunda lapen local gunda atum apan akam pado nang po Polis lapen army atum apanta pinkhat pen chong thui si Hindu kalidat atum apan aduk panghoi pen pachenek nang po Hindu kalidat pati tum karbi tum ta Hindu kali tum karbi tum ta methang nim rokom do lason sila tum nang claim lo number krehini kache bohong suluk sodak aporohud SC ST OBC lapen Muslim arlo somara tum apan kangjin sovi pin pen ahur isi jonet pen sailang no claim nang po nang li jirpi sitame kalite nang li kachicini abang apan seta lake surat model along ke pitang ateng lo ngasi usu arlo susumara tum apan nang cinek pipo kangjin so vi pin pen oklang no lang no meglang no lahaya kam nang chuklem pipo ko an hiji mimi akam ning oi mimi akam latum nang iklem lahaya sai ka chuklem tum lang dunding chogjim kriketom aprang pen keklem pon bomasai murti la pen Hindu adhorom pen kachira bahormu Hindu kalidet atum akardom mahem along le arai hai hui kipip asai klem bom nangpo la pen headquarter apan lahai Kristan agirja ahem la pen Muslim atum a mosque akardom ahem anke Hindu atum akardom ahem thur mate along le ban pusi chikrong pen birta pale nangpo latum ki claim kon ke Hindu atum akumlin arnam akumlin mate Hindu pen kache pocheru ahor muan kaprek anim rokom atum kardom ahem along atibok terai pip damsi mo phi ke latum chethan po lage aprang Hindu atum akardom ahem thur lasilas ke tumalong li pukachi pu ponji apan lasil haya biti lang no stamila tum klempon bom kripli cepa prang set pen Christian Muslim la pen Buddhist akikroy apan birta aluthui ketok kelang hai hui asai pen klem roxy kham kinang po kalili atomo mate kachobai atomo selam pen ashoka ke Buddhist kalipu puthot pachetak thunang po lasil hai stami latum klem pon bom lo kripho bamona khai mate Hindu apan kakham ke akitab aluchap somar birta aluthui mate kapapihub akhai atum akache song Ambedkar abe lapen communist abe ason amung anke phalang nolap nangji sang sidet si hai ketok kelang kasapha akitab anta rada thengno lapen kitab puru libraries along papaklang long lidet nangji Ambedkar aputhak ilitum laki RSS atum ketok tang akitab si schedule caste schedule tribes lapen akaprek kapapihu bakhai OBC angbong pangdak nangpo lasi lucab mati kitab lahui stame pavir etsi la RSS tum ketok kitab alucap la huisi libraries kadu kabilong sami pangdak po bipo lapen lahai si muni tum por hipo kritro kidam tang aporar ni pen kachipari tang kachitan mek ason thot si schedule caste lapen schedule tribes karbi atum lo atum aphan ke aprang anat kaching thurji asai chak chedet nangpo lahai ajati atum ke kaya son si cheteng pring nangji lapen kilu akhai si dover nangji
ya lasi itum tak cetek long lo tum karbi atum aphan lapen kaprek khai su atum aphan ke nanging nang cek itum cicini ne lo bon samila tum nang cek si itum phani bilo itum aphan nang teng pring si itum phan nang patet long le nang pacini long le nang palu hak si do ver nang ji pula sona ke thik pen si itum non si tame do thak nang bom lo lagi itum methang panali lo itum karbi khai luwok buka cipu samikali bang nang pincong nang thik teng men si nang ciplang lo as cema thadam lo nang itum karbi itum si tame kritroxi ram arjan ke do calendar pen stickers la pen rama phuthak alu achet hai hui chiting muchot si keron angkang pathe nang po la si lahai al arjan hai hui sitame la tum nang keron pangdang muchot chiting muchot pen si lahai stamin angkang pathe pon bom lo krenar kep ki kroy mang hu asonamung an schedule caste schedule tribes lapen kaprek kapapi hub akai atumang no RD pidunang po labang so asai ke klem pon thek ji aphan sadhu lapen swami atum nahok adimta do thep nang po asi itum karbi itum long itum kachethan do hasu hawar ke sodak mathat lahai ke klem no itum karbi itum bong e akar tang do lahai itum chethano semel hai do vek lama itum chini plak ple lahai ke latum kapathi ka ting men sinang plang lo tum tin bom kroy dun bom lang pete itum paprang dun ta thek telo lasi chimatha pen si itum lahai king kham chi jot nang ji krisir ke sang si det si jain buddhist lapen sikh atum aphan hindu pachikirla bom nang po jain temple along ram than pangcheng nang po lahai ke patna model mate patna amai ahud alam raya teng si klem dam nang po kachi kichun pon bom asai hai hui ke headquarter an alam pale bom nang po ingkoi communist schedule caste schedule tribe karbi lo lapen shudras atum aphan ili aring ahu paso pen aduk inghoi nang po nasi itum schedule tribe schedule caste itum khaisu phan jasemet itum karbi itum non itum karbi anglong alam si itum chethan bom lo itum phan nanga chennek aduk nang kang hoi lahai si latum klempon bidilang no pen joy pen pangdak plut pen tamilatum ardo pen klempon bom si latum padu bom lo inkorasi mandal commission recommendations aphan ili sangsi det pen chedan bom nangji inkorai ni schedule caste schedule tribe lapen kaprek kapapi hub akai atumang bong kachi bohong siroi ji mate ron mai kapathur prup ji aphan ason ri dunsi ron amede ingthur dunang po atheke lapu klem lote lahai atum duk pakiti po ajakong jumpo manghumang rampo lapen isido thek thedet si chethak dak po nasi itum karbi itum hansa mela sonang klem si itumang bong di ning nang pachisu nang pamang hu nang pamang ram jakong nang apabob itum ning isido thek the si nang paprajam lason si nang klem no ingkorathom Ambedkar kumlin kapalang no ington tidak nang ji ingkorapli chanakia ron atang papedo bom nang po ingkorapho Ambedkar be lapen kaprek kapapihu bakai atumang bong manghumang rampen piso penan kacien cidoji aphan sikdang pidunang po ilitum RSS atum lahai akai ajati arlusu maratum aphan pinsu atuma okang duk cepaklang nangji latum aphan ingjub nangji ilitum RSS lamarjan langno
kapak lang ji apan adim sikdang nang ji lapen ok pran apan kapahing no dag ji adowai narcotic drugs hai hui kapachu ji apan kachong thui pen aning rung du nang po asi cimatha nang ji ilitum karbi tum sitame arlo susumar jasimed arlo susumar tum arlo sumar tum nang litum cimatha tha athi nang litum apan nangga phalang nuji apan silatum bidi suris tame bidi kanglim ben tame latum klempon bom ning oi me ning dup me alam di au ke vai ka pache jor det kali lahai det kali ka phalang no dag ji ok pran ka phai no dag ji apan stame do vai la hui stame nang thik bom ok pran ka phalang no ji apan lahai ka chong thui ka pachu bai la hui pen si munit tum phan aning rung pen lahai pachu klempo inkora tro athu ka ve avak ka ve ake chu ki jun ahor musi schedule caste schedule tribe karbi atumang bong apan ke pachu nang po ili kache than tang kache pari tang alam ason thot si latum ke jun ahora og along bikar pangvoi du nang po latum ke chu ahor mu along an bikar ki pidun ington tedat nang ji nilasi itum karbi atum aphan lapan kaprek khai so tum phan ok pran ki mimi de ji athu ka ve avak ka ve achu ka ve ke akichu son si itum along nang pali po lapan itum lahai si chu pen ok pran mi e po ke su son long po lapan ahoro ok long stami bikar pidun si apran padam po pran armut po lason si klembom lo ingkara troksi long ria birtal lu the local newspaper ke do anta ili kache parai thip ji aphan jakong chiting nang ji birtal lu kache pahem phu atum aphan anta hindu adhormo alam thanang po lapen lahai hai abirtal lu along islam aphan mandal commission recommendations aphan kakham khe alam jir hai hui kapetok ji aphan aning parung nang po lahai pen jok hindu adhormo lapen rama puja aphan kache don angthek pathek long nang po inkora sirkep na inkora narkep hindu adhormo aphan aning ke dok a political party along scheduled caste scheduled tribes lapen kaprek kapaphihu bakhai atum aphan ongdung aphai amen thap nang po thap pon nang po amen thap pon pe aprang lahai atum aphan lang tar lip pe me ing thi pa me nang ji lasi hindu adhormo pen kachirap ke dum chot mate aning ke dok muchot a political party scheduled caste itum karbi itum mang sme wanang pu pusila tum chapathik lo lapen wan lo itum along BJP sarkar si non council tami chapahem phu bom lo BJP sarkar atum ke RSS pen kachip ki claim rap mate kachip phu kachirap lutum thidung do arlu pen RSS atum si BJP sarkar aphan ke claim dam ilo ari sim che pinchong lo politik sahin pusitami lasi itum ciri tu nang ji ilitum mesen pura athak nang kechiklang mesen pura itum tong sarmung pen itum ki claim dun lapu kali bons ta me lang tar li pen si matha pang ching pen si itum political parties ta mi chong vai nang ji nang rablo suri si hinia tangka pen chonat ki itum phan guiding pier jon ali pipe lasi matha pa mi nang ji inkora sirkep kumatne muslim tokbang muslim adhormo asong japu lapen kaprek kapaphihu bakhai atumang bong pen mandal commission recommendations aphan aning kap ke phuphe du pulute lahai atum aphan jalang pondet si paok pondet nang po
India adat ke Hindu adat po alaming turpen baca thang nang po. Ngelasi kaprek anim rokom kiri matuman stame pamanghu pamangram pensi India ke Hindu adat po alam than pon bom si aning palu chok lason si latum klem po. Thom kep beha bepar kacapayam pu atum lapen klem bom atum lapuson si klem nang po ateke Hindu kalidar atum abeha an phalang nodak nang po. Si beha bepar kacuklem si tami nang phalang no dun nang patikuk dun jipan sila tum bidi kang lim asai la tum cuklem po. Thom kebrai si bamona khai mati Hindu atum aphan kakam khe atum aphan lang dun chari bom si headquarter aphan birta paliver nang po. Nasi lahai Hindu atum pen Hindu tumben kithik amai hai huyelong kakam khe dun dulu pulute lahai birta ke joy pen nang kelang dun cara munit tum ha headquarter along latum birta palepo. Thom kebrahini bamona khai lapen Hindu atum aphan ke kroi kre atum aphan ke pathilot asai klembom nangpo ke dam tang arni kachipare tang asonsi lahai ke thitang atum arpum tame patu joy nangpo thangnat angthek ke klang kledet ji aphan masih atum munit tame pathi pon bom lo lahai ke kroi dunde Hindu anim rokom Hindu arona tang long ajutang lahui long ke kroi dunde ka kham khi dun tum phan ke joy pan pathi si hang thek anda pavir det si thang bang kalile ben ason si pin chong po. Thom ke braga thom chiklo ke pleng chen arni de ning ke hang pen kachi hodai tang atum an mai pedoverna latum chiklo jon pen la ke pleng chiklo klarbong ke pleng chen arni latum chingrum pen do analam samel tum mai long chethan pon pon. Jai Sri Ram lake thom ke braplila puase ang ton papedo verna lake kache patu pen kache hello akido alam lapen palakhat puadim Madhya Pradesh havar along niphai krepo chiklo jonar kep pharo krisir kep ra ningkan pharo krisir kep ra troksir kep ra phli arni kache parai pon tang alam labang so alam rai kache parai pon atum lake Madhya Pradesh palakhat brahmana samajan puasong pen labang so alam ke klang pon angke Minivasi Times volume number 1 pharo krisir kebra troksir kebra pho dike kaha parde lapen Dravida Samayam aru pharo krisir kebra troksir kebra nar kep abirta alu hai hui along si klang pon lo lahai alu along pensi puthot areng ke lok lampen ke lar pon lo lapen puthot arleng alam penta lar pon lo lasil hai hello latum ake mang pon ake klem pon tum thek pon dom lo thek dam long lo mang hu meme ning oi meme avidet nangji meme bon sistem latum do koklo lapen non itum karbi atum aphan ke akisung akisu akiduk itum along wan si itum phan pachini ne pin pen lahai ko son sinang plang bom ma puitum chima thalo sisteme arlu pen ke latum ki klem bom asai sai delo lasi la su alam ke do joy pen itum nang hudun ding nang nilo pang dak nang po than chi mum nang po ka cheri thek ji phan lapen
bidi suri stami ke long tu pen kache dan nun thek ji pan itum chethan chimum nang poi litumang bong setami lapen Hindu lapen karbi nimrokom itum pangvui nang ne lake nang litum chichini non itum karbi honghari mate karbi nimrokom ke Hindu pen isivet kali nilila so puthak stami semarji lamarjan semarji lasi nang litum chonghong non itum mo api itum halaso aputhak stami chethan chimum longji non lagi itum RSS atum suluk sadak kahing no dak asai asonamung ki klemponji abirta itum long pon lo lasi nang litum je pojupi itum hansame chethan pon ke clarkly chaje tulang mate nang litum kachini dun tulang pulote comments long stame nang pidono yasi RSS atum si BJP asorkara phanstame archak dun lo la arlu pen ke la tum si ki claim ke dam stame ja dun lo claim pi dun lo dagi tum lang lo na dak ketok RSS chakong do an pen BJP aphan chisong pipo pusidak pulo matak porhi pon lo te nang tum thek pon long po lahai stame nili description along piponet po nang litum porhi jining hang pulo te porhi ponon lasi tum kok ning chirok tok pen le dona itum kaki stame kachisik kachedang ke dupen itum lahai chini nang ji ilitum athe methanga khaya phan methanga khai kacherai kom thek ji phan itum yongsi lang dun ding than dun de chini det sita itum pangdak thek ponpi pulote itum methanga khaya phan kachima tha the kaching hon ka vilu yongsi methanga khai phan ching hon du pulote nang litum sita me klem ponon the nilita dak youtube long si pangdak ponlo la penang litum stame along aprek stame chethan bon bom pangdak bon bom na la pulo te tum chini pen itum claim dam stame chirap thekpo nisi nang litum akirap pen akachi song pen pulo te itum karbia khai rado an stame itum chini pen che pahelu thekpo chire thekpo silan pen si nili ing ton pun koglo kardom kai son si karbi chadi